Tinali ndi vuto pamakina athu koma tsopano vuto limene lakonzedwa ndipo tikupatsirani tsopano nkhani mwatsatanetsatane ndipo upatsirani ndine Eric Nsikiti kwa poyamba nayi mitu yake. Mapepala oponyera voti pa chisankho cha aphungu afika mdziko muno. Boma layimitsa ganizo logulitsa mwala wa mtengo wapatali pa mtengo wotsika. Mu nkhani zina nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake. Tili ndi izi ndi zina zambiri tatiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano mapepala oponyera voti pa chisankho cha aphungu chimene chichitikira lachiwiri sabata yammawa afika mdziko muno. Mapepala awa akonzedwa makamaka mdziko la Dubai. Rebecca Chincheka anayi ku bwalo la ndege la Kamuzu ndipo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Audrey Kapalamula. Akachale ati bungwe lawo ndilokondwa kuti tsopano alandira mapepala awa mwansanga. Iwo ati bungwe lawo ndilokonzeka kutumiza ziphaso zovoterazi komanso katundu wina kumalo onse ofunika mwansanga. Ife ndokondwera kuti mapepala amene timayembekeza kuti afika ndipo takondweranso kuti afika nthawi yabwino kutanthauza kuti zatithandiranso ifeyo kuti katundu uyo timutumize chifukwa mudziwa katundu wina apita ku Nsanje, wina apita ku Karonga, wina ku Mulanje ndi kutali, ndiye ndizokondwera kuti titha kutumiza katundu uyo kudakali dzuwa. Poyankhulapo yemwe amayimirira chipani cha Democratic Progressive Ken Msonda ati nawo ndiokhutira ndi ndondomeko ya chisankho pakadali pano. Poyamba ife tifuna tithokoze sinakhalepo ndi chikayiko ndi commission yathu zonse zayenda bwino, takaona amene apangira park komanso talandira tonse zipani zonse tili pano. Ife ngati DPP ndifokhutira kuti zinthu zonse zili bwino ndipo tinachiyembekeza kuti tikangochoka pano zipita madera amene amekakonzera koma zonse pano zili bwino. Chisankho chapaderachi chichitika m'madera asanu ndi awiri komanso maodi amakhansala awiri kutsatira imfa za omwe amatsogolera maderawa komanso kukwaniritsa chigamulo cha kubwalo la milandu. Maderawa ndi ku Madzulo kumpoto kwa boma la Karonga, kumpoto kwa boma la Ntchisi, kumwera ndi la Nsinja mboma la Lilongwe, kuzomba Changalume, kuwodi ya Lividzi mboma la Balaka komanso kuwodi ya Chitakale mboma la Mulanje. Audrey Kapalamula kuwerenga ripoti limene walemba Rebecca Chincheka. Nduna yoona za migodi Rashid Gafar yayamba yayimitsa ganizo logulitsa mwala wa mtengo wapatali pa mtengo wa 2 miliyoni kwacha. Mwalawu umayembekezeka kugulitsidwa ku maiko aku Asia. Tili ndi zambiri pa nkhani mu ripoti ili. Gafar analetsa kugulitsa mwalawu ponena kuti samakhutira ndi zifukwa zomwe anapereka akuluakulu a ku ndunawo kuti mwalawu agulitse pa mtengo wa 2 miliyoni kwacha. Gafar anatiwa kufuna kufufuza mtengo weniweni wa mwalawu kamba kuti miyala ngati iyi imatha kugulidwa pa mtengo wa 170 miliyoni kwacha. Kuti 2 miliyoni kuchepete tanenano mulandu tautenga koma chichimazi ndifuna kuti red coats yo mwala umene taupeza uchi iwo popula kukhota nena kuti ndi red coats. Pali mitundu ina ndina, pali red coats, pali white coats. Red coats or rose coats pogulitsa ndi umatenga $8 per kilogram. Mene uli mwala umene uchawo 25 tons ndio ndi 170 million kwacha, 150 million kwacha, around there. Ngati ili white coats ndio slightly less, but maybe about 130 million kwacha. But that's kuti mwala uwo ndi wa perfect. Ngati uli pang'ono kuti ndi mafuta pang'ono ndio tikena tikhoza kugulitsa kana $4 ndio ndama zoti tingapeze ndikena 75 million kwacha. Dei ineyo sinoona kuti madirector ngalapa. Koma wina afufuze. Tifufuze kuti kodi Malawi di tapeza mtengo wabwino pogulitsa zimenezo pa 2 million kwacha. Ona zamiyala ku ndunawo wa Samuel Sakhuta ati mwalawu unali katundu wa boma ataulanda kwa mzika zitatu za mdziko la China. Iwo ati mwalawu amaugulitsa undunawu utaunikira koma anthu ambiri anakana kuugula ndipo mmodzi yekha ndamene anaonetsa chidwi chogula mwalawu. Mmodzi wa akuluakulu kubungwe la Church and Society of Livingstonia Synod Moses Nkandawire
ayamikira ndunawa zomwe achitazi. mwalawu adaulanditsa mu chaka cha 2019 kwa nzika zitatu za mdziko la China komanso kwa Malawi mmodzi omwe amafuna kutulutsa mwalawu kunja kwa dziko lino, koma adawamanga ndi kuwawuza kuti alipire chindapusa cha 21 miliyoni kwacha. Aphungu a ku nyumba ya malamulo atsiriza zokambirana zawo atachita izi kwa sabata zisanu. Nsabata zisanuzi aphunguwa awunika ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso kuvomereza mabilu ena. Audrey Kapalamula wadza ndi zambiri. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa nyumbayi akondwani Nkhumwa anadandaula kamba ka mchitidwe wa boma obwereka ndalama zochuluka makamaka ku mabungwe oona za ndalama m'dziko muno zomwe akuti zikhudza ntchito zawo. Zopeza kuti boma langongola kwambiri ndalama m'dziko muno pafupi 600 billion kwacha. Kusonyeza kuti ngongole yomwe boma ili nayo pano yafika somba 4.5 trillion. Ndiye zimenezi zimabwezera mbuyo chuma cha dziko. Chifukwa timapempha kuti indati ndi matenda a COVID kwabe aboma banja ayesetse aonesetse kuti no akupanga spend ndalama malinga ndi mmene zilili pa nthawi imeneyo. Nkhumwa anachenjeza boma paganizo lake lofuna kugulitsa chimanga kunja kwa dziko lino ponena kuti madera ena a dziko muno ayamba kale kukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo, choncho afunika thandizo. Iwo atinso boma likuyenera kuwunikira ndondomeko yothandiza anthu ndi ndalama malingana ndi kubwera kwa COVID-19, ponena kuti anthu amene akupindula ndi anthu amene sakuyenera kupindula ndi ntchitoyi. Otsogolera zokambirana mu nyumbayi a Richard Chimweno Banda anayamikira nyumbayi kamba kotenga nawo mbali pa zokambiranazi ngakhale kuti pali mavuto a COVID-19. Zokambirana zathu zayenda bwino, tinali ndi mabilu, tinali ndi zokambapo za nduna, tinali ndi mafunso komanso nkhani yaikulu kwambiri kunali kuwunikiranso budget ya boma. Zonsezi tikazunjika kuomba nkota mukaona kuti zayenda bwino kwambiri. Pakadali pano spikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotanhara achenjeza kuti achitapo kanthu pa aphungu amene samatenga nawo mbali opanda zifukwa zoyenera. Pa msonkhanowu mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adawayitana nyumbayi kuti akayankhe mafunso osiyanasiyana malingana ndi gawo 89 la malamulo akulu a dziko lino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima nawo adali nyumbayi kudzayankha mafunso ngati nduna yoona za mapulani ndi chitukuko. Ndipo lero nyumbayi inaloleza boma kutenga ngongole ku banki ya European Investment Bank ya ndalama zokwana 19.9 billion kwacha kuti zithandizire ntchito yopereka madzi m'matawuni aliwonde ndi m'boma la Balaka. Ndalamazi zithandizanso pa ntchito yopereka madzi m'boma la Mangochi komanso kuti boma likhale ndi makina opanga mphamvu ya magetsi mu mzinda wa Zomba kuti azithandizira kupopa madzi. Koma oyimira chipani cha Democratic Progressive Awirani Chilenga anachenjeza boma kamba kubwereka ndalama zochuluka. Koma nduna ya zachuma Felix Mlusu ati ngongoleyi ndiyofunikira. Iwo akufotokoza. Kama kudziwa kuti tubwereka kuchokera ku dziko la kunja koma ndi ngongole ndithu imeneona kuti ife ngati aboma tikhala nayo, koma pali njira zimene tikupanga kuti ngongole zimene zonse tikutengazi tipeze mmene tibwezere. Mwa ngongole iyi imene tikutengayi ndionena kuti ati tagwirizana ndi amene akutipatsa ngongoleyo kuti atilola kuti tibweze ngongoleyi mu zaka 20. Ndipo tisanayambe kubweza ngongoleyi atilola zaka zisanu kuti pa zaka zisanu zoyambazo tisabwezeko kanthu, koma zaka 15 zotsalirazo ndi zimene zone kuti ife tizayambe kubweza. Ndiye tikuona kuti ngongoleyi ndi abwino ndithu itithandiza, ndiponso chiwongola zanje chake ndi chotsika kwambiri kusiyana kuti ngongoleyi tikanatenga mdziko muno. Kupitira ndi nkhani zina, akatswiri pa zamatenda mu ubongo achenjeza kuti dziko lino lidzakhala pa chiopsezo kamba kosowekera chidwi polimbana ndi matenda awa. Akatswiriwa ati kusowa chidwi kwa boma kulemba ntchito akadaulo pa za ubongo
kukuonjezera vutoli. Kuchokera ku Mzuzu, nayu samkalimira. Kamukudziwa kuti tubwereka kuchokera ku dziko la kunja, koma ndi ngongole ndithu imene kuti ifeyo ngati aboma izi zinadziwika pamwambo wopereka masatifiketi kwa ophunzira mkarana bwino omwe aphunzira ukadaulo pa matenda mu ubongo komanso antchito ena a mchipatala ndi anamwino onse pa sukulu za umoyo ya St John of God mu mzinda wa Mzuzu. Mkulu wa chipatala cha St John of God a Charles Masulani adandaula kwenda kuti ngakhale dziko lino lili ndi anthu pafupi 18 million mdziko muno mwizipatala zokha zothandiza anthu amisala zitatu zomwe kuti nzosakwanira. Amasulani anena kuti izi zikupereka zindikuthekera kupereka mavuto pa chitukuko cha dziko ponena kuti ndi anthu okhawo amene ali ndi umoyo wabwino amathandiza pa chitukuko cha dziko. Iwo anena kuti ndi okhumudwa kunena kuti boma lilibe chidwi polemba anthu amene aphunzira maphunziro amatenda mu ubongo makamaka pa nthawi yomwe akulemba anthu ena ogwira ntchito mzipatala. Anthu omwe tikutulutsa ndi ochepa kapena akatswiri omwe tikuwaphunzitsa za kuthandiza anthu amtundu otere ndi ochepa. Ndeno pali vuto linanso lonena kuti akabwerera kumalo ogwira ntchito akumapezeka kuti sakuyikidwa m'madepartment okhudzana ndi mavuto amene. Chifukwa kuchipatala kuja akusowekera manesi omwewo. Mawu a Masulani anaphedwa mphongo ndi mkulu wa zakafukufuku pa sukulu yakachenjede ya Mzuzu a Singini omwe anena kuti mliri wa COVID-19 wabweretsa kusalana komanso kusakondana pakati pa anthu ndi kutsitsa mavuto a mu ubongo. Ndipo m'mawu ake yomwe akugwirizira ngati wachiwiri kwa chancellor wa sukulu yakachenjede ya Malawi a Alfred Ntenje anayamika sukulu ya zaumoyo ya St John of God ponena kuti chipangireni ubale ndi sukulu yakachenjede ya UNIMA ikusula anthu amene sangangodalira kulembedwa ndi komanso mwa iwo okha kupeza zochita. Anthu amene aphunzitsidwa lero tikuyembekeza akalembedwa ntchito amene sangathe kulembedwa pa zifukwa zosiyanasiyana akhale ndi mphamvu yoyambitsa ntchito zapaokha kuti kudzera mmene mumankhozenso kupeza macholowa. Sukulu ya zaumoyo ya St John of God yapereka masatifiketi ngati madigiri komanso madiploma kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo okwana 86. Mabungwe za ntchito za madzi ndi ukhondo amene ali mu mgwirizano otchedwa Water Environment and Sanitation Network WESINET lachisanu anayenda ulendo wa ndawala kupita ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe kukatula nkhawa zawo. Mwazina iwo akufuna kuti pakhale unduna wapadera woona za madzi ndi cholinga chakuti ntchito zopereka madzi a ukhondo kwa anthu ziziyenda bwino. Mabungwewa akufunanso kuti ndalama zimene boma limayika ku ntchito za madzi ndi ukhondo mu ndondomeko ya zachuma azonjezere ndi 10%. Awiresi Mwandira ndi mkulu woyendetsa ntchito za WESINET. Madandaulo amene tabweretsa ku nyumba ya malamulo ndionena kuti madzi ngati chinthu chofunikira kwambiri ku dziko lathu ndi ilibe unduna wache pa chifukwa chimenecho zisonyeza kuti kwa nthawi yayitali ku zaka zambiri chifukwa chopanda unduna wa zamadzi panalibe bajeti yokwanira ndalama zokwanira zimene zinali kupita kuti zithandizire kuti anthu onse ku Malawi kuno akapeze madzi. Pa chifukwa chimenechi mu chikalata chathu tapempha boma kuti bwanji likhazikitse unduna wapadera, unduna umene ukhoza kumayang'ana za madzi ndi za ukhondo. Awire Mwandira mmawa wake wapampando wa komiti yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ku nyumba ya malamulo Awerani Chilenga anati zambiri zimene mabungwe akufuna ndi zoona. Ifeyo tili okondwera kwambiri ndi zimene zalembedwa mpetition imene chifukwa zikugwirizana ndi zimene ife tikufuna aphungu kuti zimene anthu akutituma zizikwaniritsidwa. Iwo akufuna ma project akulu kuti anthu onse madzi akwanire, komanso akufuna boma liwonjezere ndalama zimene limapereka kwa anthu amene akufuna madzi. Ifeyo zonsezo tikugwirizana nazo, komanso akufuna unduna wa madzi utakhala paokha
osati kungokhala ngati ka department azingokazunza kuchoka ku agriculture kupita kupomwe mazi ndi chinthu chofunikira pa moyo wa munthu. Chimodzi chokha chimene sitikugwirizana nacho nchoti iwo akunena kuti anthu amene akugwira ntchito ku zamazi ndi amene azikatisankhira madera kumene tikufuna maboroholo. Imeneyo sitikugwirizana chifukwa zimene sitimapanga tokha ngati aphungu komanso mogwirizana ndi anthu amene tikukhala nawo madera mwathu. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhani pomwepo. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Chafuta nchani? Pakazanga. Alipo chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatalako. Ndikuyenera ndifike kunsanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Ndi nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera. Enake anandiuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iya. Anakunamizani. Njira zolelera nzosaopsa komwe. Zona. Ehetu. Inde. Akazanga anagwiritsa ntchito Jackson olelera kwa chaka. Tisanapange chiganizo chokhala ni mwana wathu woyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. Kutere kuwa akazanga upanga zolondola? Inde. Apa ndemwe ndi masula. Musamvere mabodza ndi nkhamba kamwa zokhudza njira zolelera. Pitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona. Kuwina double. Ikani ndalama yoyambira 50,000 kwacha ku fixed deposit account ya Finca kwa miyezi yosachepera 3 ndi kupeza mwayi wowina ndalama. Uku mukulandira chiwongola dzanja chochuluka. Mutha kulandiriratu chiwongola dzanja pa nthawi yomwe mukuyika ndalama, komanso mukayika ndalama yambiri. Mwayi wanu udzakula mu mpikisano wa double womwe mphoto yayikulu ndi 500,000 kwacha. Pali mphoto zina monga 250,000 kwacha, 200,000 kwacha ndi 150,000 kwacha kwa anthu atatu mwezi uliwonse. Mpikisanowu ulipo mpaka pa 31 May 2021. Malamulo a mpikisano adzatsatidwa. Finca, building tomorrow together. Kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, munthu wodwala akagonekedwa mchipatala, chinthu chimodzi chimene chimapereka mthumazi ndi kupatsidwa bedi limene lili ndi zofunda zosachapa komanso zomveka fungo. Mchipatala mumapezeka tizilombo toyambitsa matenda timene timakhalamo zofunda, mattress komanso munsalu ndi zovala zimene zimagwiritsidwa ntchito ku maward komanso mzipinda zopangira operation zimene zimayenera kuchapidwa komanso kusamalidwa bwino zisanagwiritsidwe ntchito ndi odwala wina. Izi zimayenera kuchitika chifukwa pali kuthekera kofalitsa matenda pakati pa odwala ngati izi sizikuchitika. Koma izi sizili chomwechi pa chipatala cha boma la Lazarus kumene kwa nthawi yoposera chaka tsopano kwakhala kopanda makina ochapira zovala komanso nsalu zogwiritsira ntchito mchipatala. Izi zadziwika bungwe la Malawi Relief Fund litakayendera ntchito yokonzanso makina oziziritsa chipinda chachisoni pa chipatalachi. Mtolankhani wathu Lewereni Mpasa
anali komweko ndipo alemba ripoti limene akuwerenga ndi Erita Soko. ngati njira imodzi yothandizira kuti odwala adzikhala ndi chikhulupiriro pa chithandizo chimene akulandira, chipatala chimayenera kukhala ndi nsalu komanso zovala zochapa bwino zosamalidwa pofuna kupewa kupatsirana matenda. Mzipatala mmapezeka tizilombo toyambitsa matenda timene timakhala muzofunda matiresi komanso mu nsalu ndi zovala zimene zimagwiritsidwa ntchito mzipinda zopangira opereshoni zimene zimayenera kuchapidwa komanso kusamalidwa bwino zisanagwiritsidwenso ntchito kwa odwala ena. Koma izi sizili chomwechi ku chipatala cha Chiradzulu chimene chinatsegulidwa mchaka cha 2005. Chipatalachi chakhala chili chopanda makina ochapira nsalu komanso zovala zimene zimagwiritsidwa ntchito pothandiza odwala. Kwa nthawi yoposera chaka tsopano, chipatalachi chakhala chikudalira kuchapitsa nsalu komanso zovala zogwiritsidwa ntchito ku maternity ndi zipinda zina ku chipatala cha Gulupu ku Blantyre. Izi zadziwika pamene bungwe la Malawi Relief Fund limayendera ntchito yomwe akugwira yokonzanso makina oziziritsira chipinda cha mochare komwenso apereka washing machine ya ndalama zokwana 700,000 kwacha. Mkulu woona za umoyo pa chipatala cha Chiradzulu wa Jameson Jalusa anati chipatalachi chinali ndi ma washing machine okwana asanu amene anayikidwa mchaka cha 2005. Ndi malonda machine angapo koma imene imagwira ntchito mwa amenewo ndi imodzi, zinazo ndizoti sizingathenso kukonzedwa chifukwa choti zagwira ntchito nthawi yake yakwana. Ndiye timavutika kwambiri amachine amene mmodzi wakaonongeka ndiwo timayenera kupanga ma arrangements ndi mwina zipatala zina kuti tithandizike zimene zimapangisa kuti ntchito yathu simayenda bwino. Ndiye panopa imene iwo ati kuthandiza ntchito yathu iyenda bwino kwambiri. Potsatira chiphunzitso cha chipembedzo cha Chisilamu chimene chimalimbikitsa kukondana komanso kugwirana dzanja, mkulu woyang'anira ntchito za Malawi Relief Fund Yakub Valley anati bungwe lawo lachilimika kuthandiza kutukula ntchito za umoyo komanso kuchepetsa umphawi kwa anthu akumidzi. Ife timayang'anira anthu amene ali okalamba, anthu amene ali anamasiye iwo timapereka. Ndi panopo tinaona kuti ifeyo tikugwira ntchito ku Chiradzulu tinafunsa a Chiradzulu District Hospital kuti mukufuna chani, yanatipempha tifuna washing machine de pamene tagulira tikupasa. Malawi Relief Fund ndi bungwe la ntchito za chifundo lomwe linalembetsedwa ku Mangalande lokhazikitsidwa ndi cholinga chothandiza kuchepetsa umphawi kwa anthu a mdziko muno. Ameneyo ndi Erita Soko kuwerenga ripoti limene walemba ndi Luweleni Mpasa. Nkhani zathu pakati pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mapepala oponyera voti pa chisankho cha aphungu afika mdziko muno. Boma layimitsa ndondomeko yogulitsa mwala wa mtengo wapatali pa mtengo wotsika. Mu nkhani zina, nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Ndine Eric Nsikiti, madzulo abwino. Madzulo abwino, ndine Eric Nsikiti ndi mmene nyengo ikhalira usiku uno ndi mawa. Kukhala kwa mitambo ndipo kugwa mvula ya mabingu m'madera owerengeka usiku uno ndi mawa mmawa. Masana kudzagwa mvula ya mabingu m'madera ochulukirapo mmene kutenthera ndi kuzizirira kwa Ngabu madigiri apakati pa 24 ndi 33. Mu mzinda wa Blantyre madigiri apakati pa 18 ndi 27. Mu mzinda wa Lilongwe madigiri osachepera 17 komanso pira 26. Mboma la Mangochi madigiri apakati pa 22 ndi 30. Mu mzinda wa Nzuzu madigiri apakati pa 16 ndi 25. Mphepo ikumbo ichokera mbali zosiyanasiyana koma idzomba mwamphamvu m'madera omwe mugwe mvula ya mabingu. Mkucha tiyembekezere kuti kudzagwa mvula ya mabingu makamaka m'madera akumpoto ndi pakati pa dziko lino. Tsopano tikupasira nthawi yakutuluka komanso kulowa kwa dzuwa mmawa. Mu mzinda wa Nzuzu dzuwa lidzatuluka 12 minutes to 6 ndipo lidzalowa 8 minutes to 6. Mu mzinda wa Lilongwe dzuwa lidzatuluka 11 minutes to 6 ndipo lidzalowa 6 minutes to 6. Pomaliza muno mu mzinda wa Blantyre dzuwa lidzatuluka 4 to 6 ndipo lidzalowa 12 minutes to 6. Ndine Eric Nsikiti, madzulo opambana.